Kagame and Ramaphosa rejoice, a smile of shame. Dozens of South African soldiers fell under the bullets of DRF. Kagame forces them to fold up and leave the city of Goma. South African soldiers and those of SADC are forced to go through Rwanda before the laughingstock of their enemies. They abandon the country that they are forced to protect. They abandon the Congo in the claws of Rwanda and M23. Finally, the SADC has become an empty shell. It is no longer the SADC of Mandela. It is no longer the SADC of Mugabe. It's now the SADC of Mr. Nyusi and Mr. Ramaphosa. Let me cry for Africa. In the East, it is no longer the Africa of Jomo Kenyatta. It is no longer the Africa of Mwalimu Nyerere. It has become Africa of Mr. Ruto, of Mr. Kaguta and Kagame. Let me cry for Africa. In the West, it is no longer the Africa of Sankara or Kwame Nkrumah. It has become the Africa of Mr. Ouattara, the Africa of Mr. Talon. Ramaphosa is offering such a smile to Kagame, a smile of shame. Genocides in Rwanda. 5 million lives, Hutu and Tutsi combined. The manager of this tragedy is Kagame and his supporters. Genocost in Congo. 15 million Congolese. Yesterday I saw what the M23 and RDF are doing to the inhabitants of Goma. It's unbearable. My heart tightens. While the M23 and RDF are doing all of this in Eastern Africa, Kagame and Ramaphosa are rejoicing in West Africa. They say they are peace champions in Congo and Africa. Cynicism and lie. Let me cry for Africa. By analyzing this posture of Kagame and Ramaphosa, we can assume that they want to be united before the American threat. It is possible. But in any case, it is solidarity in the garbage. A kiss in the devil. Let me cry for Africa. Kagame et Ramaphosa se réjouissent. Un sourire de la honte. Des dizaines de soldats sud-africains tombés sous les balles de RDF. Kagame les oblige de plier bagages et de quitter la ville de Goma. Les soldats sud-africains et ceux de la SADC sont obligés de passer par le Rwanda, devant la risée de leurs ennemis. Ils abandonnent le pays qu'ils sont pourtant obligés de protéger. Ils abandonnent le Congo dans les griffes du Rwanda et du M23. Finalement, la SADC est devenue une coquille vide. Ce n'est plus la SADC de Mandela. Ce n'est plus la SADC de Mugabe. C'est maintenant la SADC de Nyusi, la SADC de Ramaphosa. Laisse-moi pleurer pour l'Afrique. À l'Est, ce n'est plus l'Afrique de Jomo Kenyatta, ce n'est plus l'Afrique de Nyerere, c'est devenu l'Afrique de Ruto, de Kaguta et de Kagame. Laisse-moi pleurer pour l'Afrique. À l'Ouest, ce n'est plus l'Afrique de Sankara ou de Kwame Nkrumah. C'est devenu l'Afrique de M. Ouattara, l'Afrique de M. Talon. Ramaphosa est en train d'offrir un sourire pareil à Kagame, un sourire de la honte. Des génocides au Rwanda, 5 millions de vies, Hutu et Tutsi confondus. Le responsable, c'est Kagame et ses supporters. Genocost au Congo, 15 millions de Congolais. Hier, j'ai vu ce que le M23 et RDF sont en train de faire aux habitants de Goma. C'est insoutenable. Mon cœur se serre. Tandis que le M23 et RDF sont en train de faire tout cela à l'est de l'Afrique, Kagame et Ramaphosa sont en train de se réjouir dans l'Afrique de l'Ouest. Ils disent qu'ils sont des champions de la paix au Congo et en Afrique. Cynisme et mensonge. Laisse-moi pleurer pour l'Afrique. En analysant cette posture de Kagame et Ramaphosa, on peut supposer qu'ils veulent se montrer solidaires devant la menace américaine. C'est possible. Mais de toutes les façons, c'est une solidarité dans l'ordure. Laisse-moi pleurer pour l'Afrique.